Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau bikin ramuan nih guys. Adik sama mbak sekarang kan lagi batuk, jadi saya mau bikin racikan dari obat herbal alami ya. Kita sediakan ini ada buah pir teman-teman ya, sama ini ada jahe, kaju manis, sama cengkeh. Kita bikin dulu ya. Setelah itu yang pertama kita harus potong dulu pirnya. Oke, potong dulu kayak gini ya teman-teman ya. Habis itu kita bolongin di tengah-tengahnya. Oke, bikin lingkar ya. Kita bolongin teman-teman. Kita bolongin. Oke, kira-kira segini. Terus kita masukkan jahe yang kita sudah geprek tadi ya teman-teman ya sini. Nah, kira-kira segini aja sudah cukup. Terus ini ada cengkeh, kita masukin juga satu aja. Terus ada kayu manis, jangan banyak-banyak, kita dikit aja. Terus habis itu kita tutup ya teman-teman ya. Sambil kita mengerjakan ini, sambil kita ngukus ya, mendidihkan air ya. Setelah sudah selesai, kita masukin ke kompor yang telah kita kukus. Kita buka dulu. Wow, sudah mendidih ternyata. Kita masukkan sini. Ini buat obat batuk sama pilek ya teman-teman ya, buat anak yang lagi sakit batuk, kita pakai obat ini. Terus kita tutup. Oke, kita tunggu sampai 45 menit. Oke, semoga cepat sembuh. Mantap, terima kasih. Jangan lupa dibantu subscribe, like, dan komen teman-teman ya. Makasih sudah mampir.